Salve te amici ubicum quo gentium estis. Hodie est dies decimus sextus, mensis mai anno bismilessimo altero et vicesimo. Et hodie in animo habeo colloque cum magistro Gerardo, quem habeo pro optimo magistro, quem in vita mea videram. Et spero vovis omnibus, Colloquium meum cum Gerardo placiturum esse. ん Salve Gerarde. Salve Salvis. Magnus mich Gaudio te videre, et uh, grazie Stiviago te, te uh, consensisse mich a uh, me con mas colloco Imo mich es et onori, et Gaudio et bene este siamo signum amicizia quo iam diu et siam, a, a, fortunate internos eh, yeah. interno constituta est. Ita credo plus quando che mamma siamo. Ita ita ita. Iam iam plus de che mamma ita de novicum cum est tertio anno meo hic in academia mm. mm. ut de memini ite ite mi se hoc fuit annos des millesimus decimus o decimus credo ego confite <laughs> ego, ego non memini, ego <laughs> pessime numero annos ego tanto me recordo annos juxta discipulos et resque e venere anno ergo ego numero sic ut romani non e cicerone consule aut e epipericleus <laughs> alioque non habeo memoria annorum prosus eta et ne uh, a multum temporis a uh, atraham naramiche uh, unde veneris a ah, bene Ita eh dicis genere an codatita eh, de institucione familia Ah benite codatita co, ad genus mm -hmm. ignore mm -hmm. ita codatita ad genus eh ita est origine mea familia est agricolarum mm. pater et mater fuerunt eh, agricolae, et de migraver un mexicopoli diversis temporibus et eh, bene pater eh, functus est eh, munere militis meruit mm -hmm. stipendium ad modum juvenis Mater vero dicebat apud de cuenda ma uh, uh, a abunculus Artem uh, Medicam mm -hmm. non erat tamen non, non studiit in universitate sed ei maxime hoc excitabat uh, animum mm -hmm. ergo auxilio uiuse vidi quid fuit medicus dicebat mm -hmm. Alico Tres de in eh, constituerunt familia et eh, ego sum primus natus ex eh, tribus eh, liberis mm. mi sunt enim duae sorores eh, juniores sed bene eh, ego natus sum in provincia propinqua Mexicopoli mm -hmm. tota familia nostra refer genus ad eh, provincia unquandam meridiana satis pulcram mm -hmm. ad modum varie metiam moribus et eh, linguis est mm -hmm. eh, ni memoria me fallit est regio in mexico quae habet plurimas linguas eh, aborigines quae aduc ad mm -hmm. et si la regio vocator oaxaca este ante que era et invocator propter urbem in hispania mm -hmm. et est mirabile quia, est mirabil, mirabilis locus quia eh, lapis ex constat eh, mai, maxima pars edificerum illic est viridis et ergo vocant eh, poetice ab nomen viridis antequera Mm -hmm. Eh ego nunca mani mas verteram que auticis eh, sum daltonicus ergo per <laughs> longum tempus non intellexeram <laughs> sed cur curvo, curvo catore viridis ante que era el mater dice non evides edificie se viridia ego semper credi esse cinere así que plerico el lapide es un cinere <laughs> mm -hmm. et ergo ita eh, inde inde originem <laughs> mm. originem -hmm. ducimus <Enterego. clears throat> Et uh, loquaris quoque uh, his uh, linguis vernaculis? No, ego maxime vellem dicere saltem, saltem vellem dicere linguam nahuatlacam, quae mm -hmm. fuitut patet eh, imperii imperi aztecarum, sed etiam vellem dicere linguam uh, mixtecam, od linguam mm. zapotecam vellem. Mm. Eh, pro dolor non, non adeo vacat, mm eh, sed maxime, maxime cuperem. Etiam, que mm quedam documenta, quae mi eh, sunt cordi et si am quod fabulas mm -hmm. tu bene etiam si am novisti eh, quanto studio trahar mm -hmm. erga mm -hmm. asres et et si propter carmina quaedam sunt carmina dignissima quae legantur et mm -hmm. velim accedere ad ipsas ipsas ad ipsa carmina scripta et ad ipsas mm -hmm. fabulas ita et legon et primum uh, ardor literarum classicarum te capit es mi mismísima mm -hmm. res Dixerim et et eh, idego non possum non credere ali modo eh, uh, ese via un quanos duci non è u diceva parentes mei fueron mm -hmm. agricolae, sed mater mea iam a poeritia curavit ut nos haberemus libros con sobrinorum nostrorum mm qui -hmm. erante provecciones eh, et ate ut patet et ergo fecit nobis primam quandam mm, parvam biblioteca qua continebantur multa volumina de rebus quibus erudium turpueri a primis mm. -hmm. unguiculis, non è nil, nil magni. Sed eh, inter illos libros erat eh, liber ad legendum, erat liber eh, prosus eh, eh, ad exercendam linguam hispanicam per fabulas. Mm -hmm. Et eh, ibi continebantur fabula de, de Perseo et Medusa, quae e eh, fabula illustrabatur pulcherrimis imaginibus partim ex etate renascentio martium delineati sedesant eh, eh, delineatae ex simulacris aut etiam ex ipsis fabuli ex ipsis eh, daveniam eh, simulacris grecis mm -hmm. et ego venem memini quia ut parte tot puer ridebam eh, quasi ambres mi miras non esse mm -hmm. ut parte te eh, ridere nuditatem cuius un mm -hmm. corporis comes puer <laughs> et mater contra mono dixi non corpus humanum non est ridendum quia est pulcherrima est inter pulcherrima res, in, res poteris videre mm -hmm. et eh, hoc multum me movit non è? quia mater ali commodo iniecit illum sensum estheticis mm -hmm. Et eh, illa la litterae foram quasi meus primus gradus de inde cum fui in eh, ludo primario multum le llevam tales mm -hmm. fabulas In nodo secundario non modo has fabula se decía alias ex eh, exalis gentibus per certim eh, non, ergo non modo grecas et latinas <coughs> de cum eh, fui in eh, liceo ultimo anno o porteva te ligere disciplinas quibus operam daturiesemus, semus deinde nos traderemus eh, eh codicam studis universitaris mm -hmm usque ad illud tempus ego certissimus eram me velio peram dare medicinae. Sed ultimo anno fuit mihi maxima confusio. Quia ego nomen dedis scolis de lingua greca et mi placuit. Sed no levam tanto modo per andare rebus necessaris ad medicina. Mm -hmm. Ergo etiam adiungsi de filosofia, quae non erant in programma te medicinae. Et de psicologia, quae etiam multum mimo bebat eh, studium et aduc movet. E... Eh, ilo vero anno, scolae grecae, scolae filosofae, scolae psicologae, multum muta mutaverunt meam rationem cogitandi. Et in scolis mm. legimus epicurum, mm. legimus omnes filosofos, que a me, mea magistra era accurata, legimus eh, epicurum, et hoc maximem in percussit eius verba mm -hmm. praesertime ex sententiis eh, capitalibus mm -hmm. et picus mirandulanus quem de in academia rursus legi mm -hmm. et, e, ideo dicerime hike evenisse et lo ultimo anno ego inter omnia hike dubia quem cum movebam eram incertus iam quid denique velem facere quid denique possem facere de vita mea una res certissima erat mm -hmm. non in ituru seram viam medicinae quamquam quam eh, mea puncta in universitate concedebant mihi mm -hmm. sed bene fuit eh, tandem de cernendum et eh, paene casu e venitu te ligerem hoc qui anecebam cui rei velem operam dare si numeravero nunc disciplinae quae mihi occurrebant in mentem ut me consecrare meis bene ad modum varia, ad modum diversas. Et bene, mm. denique legi hoc, propter illam facultatem inveniendarum omnium rerum simul illiteris classicis. Filosofiam, mm. artem dramaticam, eh, fabula sub patet, interpretaciones allegoricas, mm. eh, matematicam, fisicam, eh, radices eh, medicinae, mm. aliarum rerum et ergo mihi hoc principio fuit eh, causa qua denique ile fervor cui cepit eh, mm. legi fabula met mater me reprehendi tali commodo pervenit mm. ad non sì, divis ita mater inici tila ma, eh, me mm. dice pater reciam faceva cisne. Mm. pater eh, cum fuit eh, minimus puer educatus esa quoda magistro eh, qui fuitsati severus erga eum qui uh, pater erat <laughs> ad modum vividus dicamus ut puer erat uh, ari commodo Marcus sed uh, Marcus familia Romanae eh? sed eh, uh, fortunatissime venit ut eius magister non esset Diodorus quidam <laughs> quia eius magister cuius pro dolor nomen me fallit sed bene magister eius incitavit eius studium ad rem <laughs> mathematica et pater semper excitatus erat ad geometriam et sepissime loquebatur de Pitágora. Quamquam mm -hmm. quam vix noverat Pitágoram noverat mm -hmm. saltem per transenam e, ut pueri poter ante presentum ut vita agricolarum ferebat. Mm -hmm. Edain, cum egoram eh, uh, quindecim annos natus aut sedecim annos natus et sem pater eh, multum eh, querebat resque pertinebant ad filosofos eh, grecos etiam per transenam non omnia poterat sequi, mm -hmm. et eh, memini in quodam libo mi scripsit sententiam Socrates. Mm -hmm. Nene, ilu de genoida, jote mm -hmm. udenoida, scripsit ispani, che dixit avide, haec sententia est summi ponderis in vita humana et in, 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 in historia humana, mm -hmm. eh, hominum. Ergo, non possum non mirare, non mirari, da veniam, non possum non mirari, alio comodo, etiam parentes, incios, mm -hmm. gradatime, eh, che pisse ducera ita, oh. ita. Nerissimo. It. Et magistri es... quoque boni fuero tibi. Dicis in universitate aut eh, eh, Lucaio fortas et universitate. Ego Plerorumque magistrorum meorum vere servo dulcissimam et optima memoriam. Ego possum recordari mea e magistrae quae fuit in uh, ludo puerorum pro in uh, in ludo infantium de de non infantium sed dicamos uh, minimorum non è eh? mm -hmm. de, de omnium magistrorum eorum in ludo primario in ludo secundario e eh, ita ita ego fui fortunatissimus ego semper studui in scolis publicis mexicanis mm -hmm. et vere ego avui optimos magistros eh, et sem pro conditionibus quibus versabamur, mm -hmm. eh, quae pos un tese satis difficile in Mexico ego crevi in urbe es Mexicopoli mm -hmm. eh magisti mei vere mm -hmm. tu intelligis qui, qui dicamo erano dei magisti severi qui tamen mm -hmm. eh, qui tamen te ducevant ad ali qui facendum mm -hmm. non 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 non, non si nevant facere omnia mm quae -hmm. venivant in animum. mm sed etem in ludo secundario ego jung se cum a, cum quada magistra Gabriela nomine Et comiese per lo amor di Lis Fabulis mm. -hmm. allegoricis, mm -hmm come magister meus e eh, eh, marius vocabatur vocatur raduc e eh, sapimus vir mm -hmm. eh, se pe de de rebus cum ego dixi meo per amdaturum non eh, medicina neque physicae o talis rebus ile mh, ile sustuli clamor dixit non te amissimus magistra mm -hmm. vero eh, gabriela dixit no quidais pateo pateo non pode dar is rebus et fuit eh, fuit iocus de, de rebus e eh, avui optimum magistrum etiam illic historie, mm -hmm. eh valde recordo il multo multo mi inflama vit mea di historia a uh, vocabatur angelus zeferinus ed in in in, in liceo mm -hmm. abui etiam optimus magistrus ed in disciplinis varis et se fuit magistra biologie secund, secundo anno fuit magistra matematicis primo anno femina quae origine erat itala Eh et, et, et fueron un óptimo Eh es en primo año magistre historia, historia universa uni, uni, universi orbis terrarum. Et bene, sic, id est ut pat si si non numerare singulos et non, non ne, me sentes ne qui justas laudes red der meis ego maxime mm -hmm. et gratissimam et dulcissimam e or memoriam servo. Ok. Procedam. Tamen kepisti lingvon latinam discere iam an Lucaio. Mm -hmm. Non, Non. Qui a ut dixit est in liceo eligevamus eh, disciplinas mm -hmm. juxta mm, ea quae es necessaria ad eh, cursum universitarium. Et ego per amdaturus diceva. Mm -hmm. et, eh, daturus eram, eh, de era medicine. Mm -hmm. Ergo in curriculo non postulabatur. postulavatur, postulavatur no visse linguam grecam et presertime novisse etimo, eh, etimologias, non okay, mm -hmm. Ergo ego non curavi, et linguam latinam non sprevi de vero cum pervenia ad universitatem et eh, oportebat dicere simul latinam et simul grecam tunc vere cepi mea studia la lingua in universitate mm -hmm. et talico modo et siam ili che lingua greca iam aburat primatum et in tempore <laughs> mm -hmm. ita et uh, recene <coughs> dicunt nulli eh, esse nunc in Mexico Um, quandam restitutio onem artium homoniorum, et eh, Mexicanos eh, uh, seputare quodamode Heredes eh dorum cultus cultus Europae et cultus Azteco Et et aboriginum et ita, ita. Bene est è eh, difficile dicto non quia ya condiciones qu'nuns sunt in tota America Latina o tota America quam um, Latina vocamus eh sunt mirae quae hinc sunt multiquir recusant illum cultum et despicunt contemptum mm -hmm. sic ut aliquid quod pervenit ex et bene es verum pervenis ex intrinsecus et etiam es verum propter illud nos posse vere con di, internos partiri plurima et mm -hmm. intellegere plurima quae si aliquid revenissent nos non posemos de hominium intelligere, et ego, quid hocio hic in scola, mm -hmm. academia nostra, uti, shis, et tu ips expertus es, ave discipulus extoto orbeterrarum. Mm -hmm. Cum vos europei videtis loquimini cum latinoamericanis, non sentitis discrimen codam uh, immensum aut uh, mm -hmm. abissum uh, quod non superare possit, quod interdum fit populis qui non sunt hoc modo conjuncti. Et non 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 quod de sint expertes rerum sed quod mm, totius mundi imago et forma est omnino diversa et interdum non est illa curiositas quae nos movet. Quod atinet ad Mexicum es dicendum hoc collegium literarum classicarum in Mexico Quam quam est recens est collegium summi momenti in America Latina quia saltem usque de tate erat unum collegium mm. literarum classicarum in tota America Latina. Quamquam, mm. quam eh Boccius est recens ut collegium quia conditum est eh, saeculo praeterito mm. ab omnibus qui venerant in Europa de volunt referre hoc nihilominus Universitas nostra est antiquissima in uh, orbe americano. Mm -hmm. Et prima scola hoc semper eh, Iure Gloria se te eh, libera quadam contumacha magistra mea linguae latine Carolina Ponce doctissima femina humanissima et fortissima eh, omnes qui mm -hmm. fomus discipuli eius possumus testaria fuisse esse semper optima femina, quo spiritissima presserti un codatine ad scripta neo in mm -hmm. in, uh, plagis americae mm -hmm et et, et, et sem ad literas in universum est et, et, se titanis quae dam quod attinet ad, ad, sed illa eh, semper dicebat prima scola recitata in universitate unde nostra origine menducit fuit de arte retorica fuit de cicerone ergo vos mementote esse etiam extolendos oculos eh, a celum dicendum nostrum collegium aliquo modo nostra studia sunt prima studia in America Latina. Mm -hmm. Etergo, mm, Et ergo fuimus septuaginta discipuli ad, ad in collegio, literarum que classicarum. Finita. Fui primus grex tamaños, mm. -hmm. dende gradate multiplicati sunt. Mm. -hmm. es mirabile, Eh, sane quidam eh, nos ipsi dicimos erant in transitu que ajo como de abandonment hic et poter potran transire ad aliam mm facultate sed multi remane ipsa magistra carolina ponce et etiam magistra lourdes rojas quae me erudivit in lingua greca et qui et multa multa debeo eh dicemant multi veniunt ut transiant, et denique emanent. Mm. Quia et, ile dicevan vos videbitis haec disciplinae possunt vere excitare amorem. Et bene, gradatim vere multiplicata multiplicata sunt, multiplicati, ignoce, sunt eh, multiplicati ignos sunt multiplicatus est numerus discipulorum. Mm -hmm. Et eh, m crevit crebit, multum et eh, etiam nunc illic in novas rationes quod attinet ad tardenda vocabula et sema multa multos conventus ordinant et e, ita est et equis sunt lic et quidam qui sunt doctiores intelligent hoc des nos esse non modo populum mixtum sed esse cultum quendam diversum et tamen eundem atque illi ille qui reperitur in, in libris diversum quia habemus esse tesauros nostros quos debiamus rechiperare et tradere sed ex altera parte esse eundem adque nos videmus in libris per litteras eh, classicas ane mm -hmm. litteras hispanicas sedende ad litteras omnium gentium non mm -hmm. eh quas per cultum europaeo machepimus exactamente Como toda a academia vivaria nova cognovista e e et latate erat e, e, fedus inter academiam et mm -hmm. este nos es, inter academiam et universitatem nostram mm -hmm. et e, invitatus sum e, non ab academia ut patet sed mm -hmm. a condiscipulabus meis et condiscipulis meis qui suadebant ut ego partem caperem mm -hmm. e, et tribam dubius sed denique mihi persocerunt et eh, de nique me contuli juc, ite con cominizio go non volo disti in, in, in inizio che coi tema mes lingua latina <laughs> ite es pro dolor suma insatis eh, monomanes mono mm -hmm. et eh, mere era lingua latina et mi hiam quartus annus eh, incipiam quartum annum et eh, quartum an tertium ignosi Mi bueno, Dios. Tercium. Mhm. Uh -huh. Tercium que era a último que nunca eh, uti si no son bonos enumerando. Tercius annus eh, erat mihi incipiendus. Et post hoc la laurea eh, opera volebam dare alicubi in liceo alico aut uh -huh. eh, emendans eh, scripta. Et ergo alic commodo alic commodo vita mea iam era ordinata. Uh -huh. ven suasu veni huc et veni cursus <laughs> ve me vitae omnino alio alio te tendit mm. ita ita sed ergo inicio mm -hmm. non non ad futuro ser amic ita, <laughs> ita. academia illo tempore montelle fuit ne uh, ita ante quam ego veni fuerat montelle mm sed eo processus anno quo mm. ego fui hic mm -hmm. primum fuit Rome. Mm. Et ergo nos eh, nos eh, ego non novi nisi postea okay, che oportuit eh, transferre reali quod res quae aduc mm -hmm. eh, sed ego vixi iam Academiam Romanam ut ita dicam. Mm -hmm. Ita. Et quale fuit experientia tua prima tu te Mi fuit fuit meum primum iter extra Mexicum. Mm uh -huh, uh -huh. Meum primer primum iter extra Mexicum primum non aderam familiae per longissimum tempus. Uh -huh. Et mihi sunt duae sorores ergo primum invita mea quam cum habeo multos consobrinos sed primum invita mea mi contigita vere fratres mares. Mhm. Uh -huh. Et ergo ludere quibus rationibus eh, mihi erat res inusitata res eh, inexpectata et eh, et sem, videre regiones europae quas ut dicebam et sem propter origine in fortas et neco iutavisem quidem unquam me posse visitare erat eh, aliquid quod periatu a privatur coram me mm -hmm. sic ut porta et prosus mm -hmm. et, eh, ergo fuit eh, mirabilis mirabilis eh, ile annus prima didici mi coniung mi, mi contracti amicizia scusa ad observo uh, de gracias eh, et intus et foris et, et, in academia et extra academia nostra et eh, uh, ita fuit uh, mirabilis fuit mirificus annos et uh, faculty libri erat uh, um, in initio latine loque non <laughs> quia magistrae mea erant optimae intradenda grammatica. Eta. Et vere de sego multa debo eis, et mm -hmm. semper dicam. Este udicimus hispanice aufero petasum coram eis, qua mm -hmm. vere. Tamen cum deset usus era difficile. In super qui me novit et etiam qui nomen novit mm -hmm. qui nunc auditis et videtis locornimis celerit. Mm -hmm. Ergo conabar Celeri ter loqui sed erant vocabula non recte proferebam casus et inde Ergo primis temporibus fuit ardum sed iam ad finem primimensis, mensis dixi faciamus formulas avevo meas formulas dicendi et hoc modo solvo dimidiam parte Gradatim potuit relinquere mm -hmm. las formulas, et eh, intricare syntaxis mm -hmm. et mentre suo genere Initio non fuit tam facile. Mm. -hmm. Ad quis fui magister linguae graecae in illo tempore. Illo tempore fuit te juvenis quidam alius mexicanus, nomine Petrus Rivera, qui nunc docet in universitate nostra, mm ita -hmm. ita. Mm -hmm. In, repetivit Mexicum, ita. Mm -hmm. Ergo ab eo dedicisti eh, eh linguam graecam docere eh, sicut nunc ages ipse. Alico modo sed preceptim illo tempore fuit alicot studium commune discipulis con discipulis meis mm -hmm. colloqui et ego verum confiter cepio facere quia habebam cosam con discipulos qui lencius progredebantur et cepe videbantur eh, relinqui mm -hmm. ergo ego minimis sententiis sic latine feceram minimis sententiis con abar eis subvenire ita ut eh, per colloquia mandare in vocabula et syntaxin. Mm Quod -hmm. eh, satis eh, feliciter venit. Mm -hmm. Et ideo cum Aloysio eh, potius Aloysius potius Aloysius et eh, Ignatius decreverunt eh, concedere mihi aliquot tempus ad stante Ignatio imo mm -hmm. praestante qui ai che la, la magister diam ut eh, convenirem, cum me con discipulis eh, meis legeremus athenas de colloqueremur eh, jocaremur etiam grece mm -hmm. et gradatim potuerum satis bene progredi et in, in, de um, aloisio et eh, ignatio opportunum visum est eh, me invitare coque mm -hmm. et aset mm -hmm. revera quid eh, ad me accenet sat longum tempus eh, non credebam

Be, primum omnium modestiam ergoa linguam ipsam, <laughs> Oportete se modestos ut discamos et ad modum modestos ut doceamus. Et semper, semper, me sentencia, se, loco de indole mea, et de ingenio meo, satis eh, breve, satis eh, lentum, satis eh, caudicam. de meo ingenio non nadeo prestanti. Cotis cumque ego doceo. Sumi momenti et siames videre oculos eorum orum quid Quia sepe prepudore homo non audet rogare, non audet indicare se se amisum in via. Et ergo aspicere os homines et recordari Quid nos ipsi senserimus comesemus illic. Okay. Quid nos passissimus e quid nos passi e ita, ilo tempore cum omnia videbantur ingentia. Mm -hmm. Redit nos rursus modestos. Et ex illa modestia possumus patienter ad modum patienter age. Propter eandem modestiam cum videmus progressus quos possunt facere discip discipuli, debemus intelligere hoc eisese summo gaudio, et augere ilud gaudium ut possint pergere, non e? Mm -hmm. Et siam uh, animadvertere linguam ut, ut semper dicimus, non e? Es instrumentum mm -hmm. et scopum verum id est carmina scripta pro se orationis et alia ius generis esse finem sedetiam esse incitamento nobis ego abui discipulas et cosam me discipulas et presenti discipulas bene memini eh quae lecto explanato et cantato carmine safus no in fragmento milo contributur eh, safoi nisi es ut dignissimus safoi eh, safus, e safus ergo non es difficultas e dedique mena selana awi discipulas quae lacrima verunt awi discipulos qui commotis un maxime ad eut paene palescerent cum uh, moventur et siama a mm -hmm. cum uh, admirantur eh, lo de textibus cos legimus in acenas eh, non, e, well, mm -hmm. aut, Athenaz, eh, beh, dum legimus acenas eh, ego solio, me venisti legere ilut carmen safus quid fortasse post septima scuola mm quod -hmm. es incitamentum incitamento mm -hmm. eis es, incipium credere mm -hmm. se posse pervenire a talia et ergo dixere modestiam gaudium et ilam caritatem erga homines quos habemus coram nobis sed et semper eos qui nobis reliquerunt reliquerunt illa opera et sire nostra nostra ope eos posse convenire mm et de, et munus magistri et, et semper alio commodo hoc es delere illud spatium in medio et et olim dicebam ma discipulis nostris diceva ma cavete qui a vocari magistrum es aliquid quod omnes debemus multum respicere quia Non somos magistri tanto modo cuiadochemos uh -huh. sed si vere docemus. tunc debemos sentir posse vocari y usurpare nomen cu de satis manium, non en cua magistri. Magistri fueron te, cuida maximi uh -huh. nostradimus cuanto parvum, quantum fieripotest. Uh -huh. Sed hoc vocabulum magister, didáscalos, eh, rab. Uh -huh. Son vocabulas que hay en historia. occidentalis altem habent maximum pondus et apud orientales coque non e uh, la sh italia vocabula ius generis sunt vocabula quae constituerunt mm -hmm. integras gentes et integros uh, integra um, integras paideias non e mm -hmm. Ita. Ita. et mihi uh... Videtur, ultimis tempore, bus non tanto modo ultimis, et etiam pridia, uh, fere, fere omnes litterae graecorum et romanorum, quod amodo mutantur tanto in textus, eh, sì. non est litterae. Et in tui scholes, scole, me, me mihi videtur, mihi videtur discipuli revere inflamari, et fere statim intelligum, sentium, cordibus suis, non est textus, sicut acte diurna. Se trevera si. est eh, quod dicimus eh, literatur. <laughs> I de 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 sane, sane. Et, et, mi vidor posse reverte ad illud codiceva mantea non è. Munus nostrum est delere ILUT spatium. E tu qui qui eh, is studis studis incubuisti in satis eh, diu non è? Homines per, magiam, mm -hmm. homines per magiam con avantur solvere difficultates vite. Homines per magiam con attisunt mm, causas rerum repertas mutare. Mm -hmm. Etiam si non necessario, altissime llevant causas rerum, sed mutare conditiones. Magistro, presetim magistro literarum, Anteoculus est haec facultas avenda magica. Mhm. Mm nobis cuidochemus litteras, cuidochemus historiam, praesertim res humanas, que disciplina natural es sententia sentencia aliter, aliter eh, eh, abent, mm -hmm. uh abent naturam propriam suam, et naturam propiam abent studia uma, eh, humana, historia litterae omnia haec, separantura nobis. Mm -hmm. sed munus nostrum est infundere rursus vitam, mm -hmm. munum, munus nostrum est delere spatium quod interpositum, et efficere ut vere, quod sepet siam eh, Aloysius referte ex Machiavello, non homines antiqui posient nobis conversari, nobis cum colloqui, et nobis cum rixari, et disputare. Pater meus abebat pulcherrimum proverbium, quod sepet mm -hmm. dicebat, mi vedetur verissimum si licet cum nemine melius rixaris quam cum amico mm. et hoc okay, etiam possumus facere cum illis rixari non significat vele destruere quod nunc quidam conantur mm. no significat contradicere et nihilomilos quia sumus amici servata caritate inflamari et quere aliquid comunitar Mm -hmm. Si nos possumus efficere ut nostri discipuli, esseam in liceis, gradatim sentient hoc, quam quambis non operam dent is studis, servabunt semper sicut proprium. Et in litteris classicis sunt plurima pulcherrima, sunt radices multarum aliarum rerum, et etiam est spatium inter nos et res quae tunc facte sunt ut possimus meditari de ilo tempor, sed mm -hmm. resertim de nostro tempor et de nobis metipsis et ergo credo hoc si nos valemus ad excitandum hoc in omnibus et non est tanto modo aliquid quod convertitur quia postulatur in liceo aut in universitate facie tuta punctum incipimus vere amare illos autores ego memini, veni como nos eh, olim legeremus eh, como, eh, eh, como com olim legeremus vitam de ic in academia fui cuidando discípulos qui pene tremebat propter et non era locus eh, precipue eh, dramaticus ut mm -hmm. e, stilus eh, nostri Plutarchi potest <laughs> scenam teatrica mm -hmm. proponer erat no era era tat modum dramatico un dicam sed non videbatur erat ille locus ubi demosthenes puer clam audit eh, oratorem quendam et eh, inflamatur et sibi constituit fine condam perventurum venturum ad hoc. Ile qui erat eh, balbus, ile qui erat eh, corpore minimus, qui erat etsia macer, erat eh, eh, verecundus, sed sibi constituit, et hoc multum movit ilum discipulum. Eh, est, abui discipula, discipulam quae erat dyslexica, mm -hmm et cum cum dic cum et cum codam in liceo romano agimus in astatrica singulis annis imo nunc daria a filia tua novis auxilium feret in agretia sed fui quedam discipula anno preterito quae rogata a magistra non veli tagere parte sit aft saneagam et magistra dixit bene sed quid velis agere andromacam Sed erit grece, debes recitare as partes mm. grece. Bene abet. Magistra mirata esco a haec discipula es dislexica. Mm -hmm. Be, sed -hmm. Se dixit bene, se vide, e, erit longissima pars, debe vis memoria mandare, et son litere greca, mm. -hmm. non erit facile. Y la discipula dixit, no, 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 es mea persona, amo Andromacam, mm -hmm. et ego volo ese ea que concedat vitam ei. Propter mm -hmm. Propter in opiam istrionum, etiam egit penelopem potuit iter utramque optime alia discipula eiusem greges non tam bene cedebat in scolis latinis et eh, rogaverunt non posset aere di et illa voluit aere di pos actam didonem donem dixit ego nunquam intellexeram mi placere limbam latina et mi placere litteras latinas Etum tum dixit nunc aesito quia antean esebam cui rei velem operam dare post liceum nunc ae, fixa aereo inter artem dramaticam et litteras classicas. Mm -hmm. Si nos possumus perveniat talia, esquea, de lentes ilud spatium, monstramus id cod est in textu, in, in scripto, et per se hoc habet facultatem movendi ergo quando aggiungimus esque ipsi sumus inflammati sic ut de completo loquitur de furoribus et de de la de lo igne quo trahi borone mm. ¿no? es idem es i la caritas quo nos conjungit et quo delet multa spatia Ita. no okay, que est tot partem capiamus in hoc entusiasmo esani eta hoc modo litterae manent litterae non sunt quod codamodo instrumenta de quamdam malem et alienam sanctorem. Sane. Et um, multi et inter sunt et di amici mei, um, sat saipa um, graecam ciment, eh. stupor quidem capit animos eorum, ne discant uh, literis, uh liter, uh, literas graecas. Et um, Kvaj, konsilija, potest dare, um, haminibus, ki voluntarni kiperi uh, diskreditingom v gréki, ki videst maksimum momenti. Naprimer, samplingacija homi, multihomines simant pliurima vokabulem v gréki. To je vokabulem, <laughs> ki je difficultas, ko je optess, omnes um, naveren. Uh, Udixit Plutarcus. Arge Tunican Zarrein. Uh -huh. Presidente, si incipimos sobre la lengua greche, decíamos, ilus de modestia, es verdad, o esse se modestos. Uh -huh. En in modestia, inteligere se alien lingua. Si tu Si es un tomnez lingua, y lo que decir, un ejemplo, vos estis ruteni. in vestra lingua sin terilas pues un dificilima no vi que eh. había a uh, amigos que eh, amigas que me dijeron te eh, presente dixit se propter amor en literarum voluise dice la le lengua rutenica et didici non nulla se dixit se vere eh, es la liquido omnino quod me superat lingua greca stalis sed presertim in studio linguae grece hoc es animadvertendum In lingua Latina es ad modum, um, et multum comfort coloqui in lingua Latina, ut discamus eam. Sed lingua greca loqui es vel magis necessarium, prorosus quia est maxima copia vocabularum, quia syntagmata coedam sunt mira, quia um, morfologia verborum est monstrum, ideo nisi exercemus viva locuela non possumus mm -hmm. tamen ego longe disto habeis qui credunt satis esse in cipere colloqui no necesse sabere inire viam inire rationem et la methodum ubi nos habeamus aliquid de quo et ex quo incipiamus colloqui et finisit hoc facere non locqui per se mm hoc -hmm. uh, sane non, non dixerim prodese prodes avere scopum iam constitutum et avere materiem unde et quo mm -hmm. eh eh proficiscamur hoc dixerim plurimum mativari et ergo sane non timere et me veni nisi menda esse id cod nos ducit ut eh, ut gradati melius melus que tenemos teníamos res no en ergo mm, ego possum testari me avere discipulos qui deberon dicere alfa beta et reliqua mm -hmm. fortasse primis quattuor capitulis vere patiebantur sed nunc eos posse legere plutarcum platonem lucianum utitadicam Plutarchum intricationem, in lucia non facilimo mm -hmm. elegante mm -hmm. Platone intricato un propter argomenta non propter lingua e um, quo malium uh, historicos tucididem. stucide mm -hmm. omnes simus stucide me se per se se e a quo posso intelligi li mm -hmm. facili me in orationibus ut omnes illi coque lentes et firmo pede progediuntur tragicos T tu me cum uh, averemus scolas de tragedia legere ilam clitem nestam giganteam aut ilum corum perturbatum ipsa lingua mm -hmm. aut lacrimare cum Cassandra et ita lacrimare est mm -hmm. misereri humanae conditionis in ipsa lingua mm -hmm. est aliquid mirabile et ad hoc est atquod tendimus non è? ergo sine dubio primum omnium me metrios, mm -hmm. agen, mm -hmm. metrios panta poiesai, kai memnestai. me gemin telos, gemintelos kai ergon, e einae estas grafas, mm -hmm. ex gemin, thesaurus, apospasomen, mm -hmm. kai ede ejontes. para doimenan a Luis. Kai tuto tropo tutus tes agapes tutus tes mm. filias Thesaurus. Para dos un monon gemin parusin mm -hmm. ala tois metagenesterois di auton. Mhm. Mm -hmm. Kai okay, eh, dice hike por tipo. Modus, dis kan dice. Ideita sale, sale, Et um, Neske und um Tempus sumas tamen. Na multa et f, ipse facis, eh, eh, dico, pagellas illas ah. cum eh, textibus auctorum graecorum, commentaris eh, instructas, et habesne eh, in animo quosdam libros eh, in lucum edere? Ite, ite, ite est imo. Eh ok anno de gracias et eh, dolido nox kit que ahí maxime maxime eh enixus est ad opus facendum et de turin lucem nunc pars odyssea mm -hmm. libros ex eh, odyssea et demos in lucem ad notatos mm -hmm. Dein hoc et in hoc anno poterimus eh, historiam veram luciani quam preparavit eh, alexander barbone mm -hmm eh et ego emendo et addo imagines o que scot fortasse plus temporis postulat ordinare eh, scriptum in paginis non è mm -hmm. et sane emendare eh et alias resco sego ipse feci ex sempre gracia lyricos grecos mm -hmm. eh, avio iam apparatos debe emendare debe disponere paginas sed sinceo facemus quam primum etiam uh, chiropediam habemus diam aliquotannos et iure yeah. eh, meritocque que posso tirarci nobis et qui cons posuerunt tamen ego veli mad eh, fabulam quam illi preterierunt et intelligo curque opus erat mm -hmm. Eh, satis magnum cumque et eh, fabula de abradate pantea quae fabula spulcher mea put apud mm -hmm. Spulcare, put, eh, mm -hmm. et quidalio de eh, lysiam mm -hmm. iam antigonem, se da invenire tempus, Difficultas no non es in venire tempus ad scribenda scolia. Mhm. Mm uh Sed ademendanda scolia et ad redigendo in paginas. Oh, que scot postulat maximum mm -hmm. si sí, este tu qui in in domi, domo editoria operam das mm -hmm. benefis o okay, que se multo yeah. gravius eh, multo graviore in labore multo gravius opus non è vita mm. -hmm. Ita. et uh, tandem um, Komodo firi posit tic mihiem, ut semper alacar et strenus et impigresis. Hoc uh, nisi falor um, uh, asensu, um, kvi, kvi um, sit pendet. Et non tu quidem omnes video esse semper magistros academia promptos, ne dicam, ad scholas sus uh, recitandes preparandas quae ad alia uh, opera faciende semper paratos discipulis auxilio uh, venire unde hoc Bene, quod atine Tadalius es que revera ili sunt impigri, maxime industri, no ego debeo confiteri, mese se pierrimo hominem, sed scola e vires. Sepe si son fatigatus, et recito scola, multo melius mm -hmm. me habeo, que in scola, et tu me no visti, omnes que me no verum. Mm -hmm. Mihi facultas ayer escurra. Mm -hmm. Est eh, liber scriptum, liber scriptus ab autorico advocatur uh, Codwell, qui scripsit The Playway. Et eh, raus multum sumite ex, ex mm -hmm. eius eh, dictis, quia y dice que bat acción, etile ex exlingua anglica eh, yocato jocato, realmente un vocabulo que que ludus mm -hmm. es severissima res, no ergo hoc como ego docio ego possum maxime lude mi gida la facultas quae udixi en inicio es in litteris classicis mm -hmm. induere novam speciem, induere nova studia, induere novas vires. Et ergo, cum ego sum coram discipulis sum istrio, quia scola e postulant, postulant ut istrio. Sed furor metrait secundum argumentum aut secundum uh, rem quae, quae agatur tung, non e? Si debeo recitare scolas de lingua greca prima, o de prioris gregis dico, possum ludere in primis capitulis esse agricola possum ludere postea petre Atenas, postea possum memoriam recolere virtutis ateniensium libertatis grecorum e, e ingenti superbia et tiranni quo dendecadit et spem justitiae et ende per venerat fine ma dilum sen empacato un quidicit bene possum nihaico possum mori tranquillus mm. pergere ad fabulas et, datur facultas. Si vero tradoliteras possum prosus conflagrare flammis plutarchi mm -hmm. possum uh, ferri et uh, capi flumine oceano mm -hmm. omeri possum uh, evehi ilo furore ziama uh, platonico quamquam semper rixor comeu mm -hmm possum possum vele avere coram me i socratem possum commoveri cum saffo possum intelligere perturbazione scum archiloco ergo ut confiter sepissime sunt i et discipuli qui ad vires mihi ego sum pigerrimo somo et ideo cum scio aliquod discipulos vele legere quandam rem et fortasse ad ucabere difficultates ad intelligendum sensio me fui illic mm -hmm. et cum sensiam hoc dico bene prois nihiles nunc operam dare quator horas ut eh, componam quator paginas mm -hmm. cum videro eos discipulos in perrete le llevamos a Antalico 10 eh no per fin en fechimos escolar un perrete le llevamos eh voleva ma liquid leve liquid letum ace proposui ciclope me ridevant fra, scindevant latera eran letissimi videvant annotaciones como non intelligent quid erat facilius que sanego explanavam a llevamos rogavam eos ipsin mm -hmm. cipe et fui le jucundissima res Den de ile textus que me et se me ma potui leggere de aspasia focaide apud eh, elianum tantissimus mm -hmm. venustissimus textus Copia vocabulorum est ingens es elegant eh, diciamo de venustissimus Et tot non habet scopum tantum delectare. Mm -hmm. Et okay. revera debet movere eh, meditazione. Cum haec legerem cum illis discipulis. Et primum legibo viscum, mm -hmm. Que ego me mineram illius fabulae. Et illo tempore vos, vos advenistis, ego dixi bene, interferias, conveniamus al tema doc, quia ego scio, per certi, bene, omnesimus conditiones quibus, quibus nunc, eh, premuntur re eh, patriae quaedam ego non levam ut eh, nostrae rutenae et mm -hmm. te et uh, alios de ferias tristes quamquam quam celum erat sudum sol iam splendebat poteramus ambular in, in hortis apud fontem sed ut combineremus et aliquid aliquid ageretur commune aliquid dignum ageretur commune quae non est be, comedere et colloqui aliquid pulcherrimum mm -hmm. no archivos es alivinón no, y etc. Ergo dice si fachamos sed preparabo eis a mm -hmm. et per eos preparabo discípulos que venir en poste. Mm -hmm. Ergo hoc se cum it preparo nunca erit discipulis posteris et indego avio vides. Inde que espero er, hoc fore utile ese us switch eteris no ne eu que este e te dicit te hizo que ergasten action hypothesios uh, estai u radio ne de como dice este ilude operamne operaine precium facturo sim nessu videbimus post annum ne? sed in, interdum oportet de agere qui interia da, da venia interia oportet in cipere qui a tarrein et hoc optimente lego semper semper sentio e eh, andem rem praesercim cum videam in flamma in oculos in discipulis ite ite et Tibi per multas eh, gratias veli no, non tam, tibi. Non pro hoco ho loquio, set uh, pro tam multum gaudium, quod mihi didissi ah. ervere. Et, no, et mihi semper est felicitas. Omnes tuas scholas Aha. audire nam... Me, non pudet. São filólogos, clássicos, <laughs> uh, <amigo. laughs> professores universitários nos creches, lomanos-savianos. E isso me faz muito chorar em suas discípulas. Muito obrigado, Steve. A maior sentença é que nós devemos sempre dizer. E não lhe poder é o seu rei. Entendi. Então, dá-me isso, o completo. obrigado, Steve. Obrigado, Steve. Obrigado, Max.